night is fading fast. From this old town we gotta go. Our bags are packed, so what we waiting for? There's no point in delaying what we both already know. Escape this time with me. Escape this time with me. We could rent a room and watch the stars dance round the moon. Fall asleep to the sounds of the sea. With you right by my side, it's such a sweet life. Escape this time with me. Escape this time with me. Nowhere else to be. Escape this time with me. Escape this time with me. Escape this time with me. Nowhere else to be. Escape this time with me. I'm gonna be alright. I've been caught in time. I want you to know that I love you so. My friend, the skies are bright. I see orange light. I want you to know that I love you so. And I feel like gold. And I love you so. I'm gonna be alright. I've been caught in time. I want you to know that I love you so. Never in my wildest dreams I thought it would be you. Saw you dancing in the rain and my heart just knew you're my partner in crime, my lucky charm, and you make me laugh in the darkest of times. Take my hand now, don't let go. Je suis heureux de vous accueillir ce samedi 7 décembre 2024 dans l'hôtel de ville d'Albon, afin de célébrer l'union de Morphin Loic et Jude Amélie. En tant qu'officier d'état civil, c'est toujours avec un grand plaisir que je reçois sous le toit de la République les futurs époux qui ont choisi la voie du mariage. Spend my childhood dreaming of that sparkle in your eyes. Pulls me like the gravity of wonder. Madame Amélie Coraline Mallory Jude. Consentez-vous à prendre pour époux Monsieur Loic Anaël Gaëtan Morphin, ici présent? Oui. Au nom de la loi, nous vous déclarons unis par le mariage.
Après ces péripéties d'enfance, je suis ta témoin aujourd'hui, alors je pense que tu ne m'en as pas tenu rigueur. Je voulais te remercier de m'avoir accordé ce rôle si important pour moi. Après celui d'être la marraine de mes yeux, je t'aime plus fort. Si je prends la parole aujourd'hui, c'est qu'il s'agit d'une journée particulièrement émouvante pour notre famille et bien sûr avant tout pour mon frère. Il épouse aujourd'hui la personne qui va partager sa vie pour de très nombreuses et heureuses années. Loic, mon grand frère, tu as toujours été là pour moi, à m'aider, à faire mes devoirs, à faire mon taxi pendant mes années lycéennes et je tenais à te dire merci. Tu as toujours été une inspiration pour moi. À la fin de cette journée, une fille un peu trop maquillée à mon goût se dresse devant moi pour me demander comment s'était passée cette première journée. Je ne savais pas à l'époque que ça allait être le début d'une belle amitié, malgré nos personnalités totalement différentes. En moins de temps qu'il en faut pour le dire, nous étions devenus chouchous et lui. Pour la pause, je t'avais fait croire que c'était mes préférés, pour pouvoir passer du temps avec toi. Aujourd'hui, c'est notre fils Ezio que je partage avec vous, pour goûter la plus belle aventure que la vie nous ait offerte. Je voulais te dire merci. Merci pour le bonheur que tu m'apportes. Merci pour ta joie de vivre. Merci de me pousser hors de ma zone de confort pour qu'on vive des moments inoubliables. C'est grâce à toi que nous sommes là aujourd'hui, à témoigner de notre amour devant famille, amis et témoins. Loic, dès le premier jour où nous nous sommes rencontrés, je savais qu'il y avait quelque chose de spécial entre nous. C'était au travail il y a 9 ans. Toi qui étais si réservé et moi d'un timide. Tu as su me divertir et rendre mes journées meilleures, malgré ce travail répétitif et monotone. J'ai compris que tu n'étais pas n'importe qui lorsque j'ai partagé mon goûter avec toi, un petit ourson comme tu l'as dit, durant une pause. Car ceux qui me connaissaient bien le savent, manger est souvent l'une de mes plus grandes passions. À travers toutes les épreuves, les moments de joie, les silences partagés, tu as toujours été là, constant et solide. Ce que nous avons déjà construit ensemble est magnifique, et la naissance des yeux est notre plus belle réussite. So let's lay under the falling rain. Tell me something about yourself. You've never told to no one else. Say goodbye to lonely nights of last summer. Say goodbye to the nights of last summer.